Kawan guys, bulad ta kakao guys. Pait naman guys. Mao bulad mi kakao. Wala naman may bugas guys. Mao may palit gatas guys. Kamu daw di mo palit gatas. Di mo halakas guys. Di mo inom gatas, di buntag. Hoy! Nabulangan nyo! Tama guys, sabayan lang bulad na kakao guys. Nilang ko nyo guys. Bulad na kakao. Shout out Totski! Tama guys, tagon sa ato guys. Wala ay ni ato dito. Katuon na guys. Man guys. Kaon di ay ni guys. Waka isa kakao kita. Di ka na ra. Bulad ka ng kakao ay. Ano man bulad mga kakao? Pait na? Wala ko na pagkuhan ay. Bulad? Daghan ka hinarbis kakao ay. Ito guys. Bulad daw siya kakao ako tabangan. Guys, ulit namin guys. Malaman ta bulad kakao guys, ulit na punta. Kaya ko to. Bulad kakao guys. Uy, ugma na po guys. Harvest ni kakao guys. 50 kilo guys. Kamu daw di mo harvest guys. Muna niyo tagam guys. Tangina mo, walang ganon. Ha? Tanong mo kakao guys. Kyle should I have red?